And then ito na mention may mga suggestion na may mayor, mga damage na sa indang munisipyo. Kita man nasabi ta so pangangain po na sabi ko nga ni we have kasi nagpasya ako ning partial reporting totally damaged na we have I think we have 4,000 totally 4,000 plus totally in the totally damaged houses, and we have more than 10,000 heavily damaged houses. So grabe ang perwisyo kaning bagyong Pipitong ini na kung saan nga ni sabi ko kay pumunta ang after the relief operation kay pumunta ang hardware materials na kung saan matabangan taon sa tuyang kahimanwa na outright maka-rebuild sila, maka-restore sila kasi indang harong. Opo. Kaya ito ang pinag-emphasize ko na itong pangangipo sa yero, and then naisip ko man, maski may yero kita, maski may plywood kita, kung di man kitang lumber na gagamiton, paano man, so di man din masyadong lumber na available sa Catanduanes. So sabi ko nga ni Presidente, kung pwede, karoon sa Secretary, hindi nga, because it is only the Secretary ang may authority na magtaong moratorium duman sa mga natumbang kahoy. Opo. Bako may itong tindog na kahoy, putulon ta. Kundi, so natumbang kahoy na, of course, may requirements ka ng DNR, mga picture, with barangay captain, picture na approved talaga. That's a time na pwedeng ilagadion, kung isa itong kahoy, ang gamiton mismo. Takadakot ng incident during Bagyong Rodi, Bagyong Nina, madalis ko na. So, kahirak man so na uyagan ng harong, narautan ng harong, tumbado na sa kahoy, piglagadi, takaipuhan, kaso daing proper documentation, may mga napreso pa. Kaya, sabi ko, habang mangyari ito, otro. Kaya, ito talaga, during that, nag-grab kong opportunity, nag-aibahan kami ng 30 minutes sa chopper ni Presidente. Talaga kung ibang pigtaram itong problema kang construction materials, ito para makarebuild kita. As in, itong kahoy mismo. Kaya, during the brief meeting, nabanggit pa ni Presidente na nabanggit ko ito sa iya. Kaya, pag-ulit niya sa Manila, i-meeting niya si DNR Secretary na ma-call so attention kay itong request ko na itong pangapunan ko na pagiging moratorium duman sa mga kasi ang normal requirements kang natumbang kahoy garian nag-secure ng PLTP so pag sinecure mo grabing requirements dapat titulado ang daga so mapagali yan kung dahil titulong daga mo deklarasyon lang problema so sabi ko kay po ito itong kahoy dahil makita pwede mag-rebuild mga light material kung may mga konkretong harong na naraot kundi ni mga made of wood or coco lumber so kaya talagang ito ang sakuyang nabanggit kay Presidente. Opo. So ano man tabi so response ni Presidente Bongbong Marcos sa imo pagkatapos na ipaabot nindo iyan na makagadan bilang pangangaipo asinikan gobernador tabi diyan? Human yan during the brief meeting actually bitbit kaya baga normally pa nagpunta po siya bitbit kaya mga kalihim Secretary Bunuan ng DPWH which represent naman sa mga damage infrastructure OCD adyaon si Yusek Ariel Nepomuceno na kung saan nga ni outright na makarga siya ng 3,000 na may inventory siya ng 3,000 na yero papadala din from Manila and then ma-procure na siya ng emergency purchase about 5,000 na yero as in mga sakulin and immediately kay mga sakulin tanganing maski dai pa makaganing yero ang nagaba pa o na damage sa harong at least may sakulin kitang temporary na masirungan kaya ito ang sa tuyang pangapudan and then ginol ka mo sa attention even the DOLE na magkikong payout, sabi ko nga so damage ng abaka, I think more than 200 million So sabi ko, imbis na bako lang tupad na maglilinig ng kalsada, kundi sabi ko, tawag ta sa parahagot na
mag-rehab din sa indang plantation ng abaka, mismong sa daga ninda, and then babayadan ng dole through tupad o duman na programa ng dole or DSWD na magkagong alternative livelihood ang sa tuyang na apektara na kahimanuan hindi siya katanduanes. Ayun, that's good. Na ipaabot mo yung tabi, Sir Gob Boboy, ta pigdadagog ta kaning husay talagang ang problema so mga harong. Now, sain po nag-i-restar ining mga talagang daing harong as of now tabi? Ang katandungan ng tabi, Pio, dahil bagyuhin kami over centuries, we have 27,000 families all over the province na sa evacuation center. Sa eskwelahan, sa barangay evacuation center. Lain pa ka yan accounted me yan dahil may taong nagre-report from barangay. Pero so, adyaon sa mga harong-harong na pigpapasirong, dahil man kaming records ka ito. So, ang katanduan is, of course, maray-maray na yung bagyong Pipito, pagkaaga nag-iinit na. So, pagkaaga mismo, Pio, nag-uruli na yan sa sendang harong. Ayun, nag-uruli na sa sendang harong. Kung saan, maski tulong yero na tada dyan, maluhay-luhay na iskusar na makamarihab ang harong ninda. Iyo, na mahigdaan, kung daiman, may mga kamag-anak man yan na pwedeng maistaran. So, yan po, ganun po kasi resilient na nakatandungan dahil nga tuod kami sa super typhoon, pero bako kami kumbaga maski resilient kami kay po may antabang ngayon. Opo. Iyo. Okay. Now Gob tabi kung so tubig da pala halos province wide daing na tubig na kunyan yan sa mga sa water systems. Iyo po, dahil akong updated pero ang Virac na ipantubig mo niyan. Hindi ako updated sa ibang water district. Pero may mga deep well man baga sa barangay, may mga deep well man na nakakuha ng source of water. Kaya ako itong problema sa Muya, mas problema mitabi ang construction materials para makarehab kita. Makaribid kita sa tuya na nagaba na harong. Opo. By the way, Gob, ang istasyon, ang DCGB, so Management Can PB and Broadcasting Network Incorporated in DCGB AM, igwa na kaming na-raise na fund na sobra na sa Sangatus Mill. Dadarahon mi tabian dyan pang dagdag sa pagbakal ng construction materials. Anytime tabi, Go Boboy. Piyo mapadala kong accounting provincial government para pwedeng may deposit naman or kung kayo po ng Cebu, ipapadala mi sa imo or kung may masugod hindi papunta digdi. Takot man tabian nagdo-donate Piyo ang ibang LGU, ibang Aragonyan, kahampang ko sa team ng provincial government of Sorsogon na daragabos sa mga equipment na marehab, may darangyero, medical team, kahampang ko nag-cortisol sa kuya at the moment kadakol pa, day pa nag-report sa kuya kung ang mga daragan pero may mga daradangyero sa kadakulan nga nahulog sa iba sa luyang kaya punpon. Siring man apod mo si Governor Tony Koning Masbate, mapadara mo na siyang kurta si Governor mo yan ng Albay, hindi ko alam kung si Glenda mapadara ni mga equipment. Sabi ko, kukulamber na lang ipadara mo. Dako lang kukulamber sa tabako, sa Albay. Nakaipuan may kukulamber. Sabi ko, man, dako man ang nagpapahayag ng tabang sa satuyang probinsya, mismo from different LGUs in Bicolandia. Pati su team ni Congressman Joey, massive ani papadara dyan na kunyan, tabang, tabi. Yuda. Pati pero kunyan, mga... Pero di mapadaog ng Sorsogon. Yung Governor Buboy na hindi mapadaog. O di, sige tabi, Go Boboy, kindly send the pictures na lang, so aerial tabi inindo, para makonminig di sa documentation man po. And sa imong assurances tabi, giraray, sa mga taga-Katanduanes na day nagpapabaya ang administrasyon kana Kapitolyo sa pamamayo mo po asin ni Vice Governor Buste ko asin gabus na mga ilinong opisyal dyan. Go ahead tabi.
Thank you, Pio, sa imong programa. Nakakapabot kami ng impormasyon as in nakakatabang sa imong programa sa mga araw ganing sitwasyon. So tabing ipaabot sa mga katandungan na so mga na rautan ning hayong, nauyagan ning hayong. Kung initially may mga nag-aabot ng yero, mabakal makita ng pero as in din ang palang kita ni President Bongbong Marcos ng 50 million maka so iba kanya first pong relic goods kung anong magagamit na kaibuhan ta mabakal kitang yero. So kaya so may mga narautan na harong diyan dahil kabali ang kamsur at kandoan silang tabi na ipalis na tabi through barangay captain. Nag-evaluate kami kayan during the time of Rolly. Opo. Bakong uniform ang tao may bakong uniform kung bawat harong kung perang kaipon may 10, may may 15. I-evaluate may tabi yan with the help of barangay captain as in MSWD. Nagkapatabang kami tanganing so dahil pangbakal, kung tatawaan tan 5, kaibuhan pa lang 10, di luho man siyempre ang atok. So, although tayo parareho, tayo gawa man yung ditang kaibuhan, yung dakol. Kaya, magpa-evaluate na tabi, magpalista, mapadala kami diretso, hopefully within next week, makapadala kami ng yerong kaibuhan ninda. For the meantime, may mga sakulin ding pigdarang OCD, siriman ipagi na lang tabi sa barangay captain, sa munisipyo, tanganing ma-distribute ni ang mga sakol din ining darakang OCD tabi tigdipiyo. Opo. Tama go Boboy tabi sunadagong ko 50 million initial so winalat ni presidente. 50 million tabi discretion tanay do kung kung ibakal tang bagas, ibakal tang yero. Kaya ma-evaluate kita kang damages para ning mabakal tang tama sa ayon sa pangangaipo kang mga tao. Opo. Go Boboy, salamat sa oras. Open ang DCGB Permi and salamat man sa tiwala. God bless tabi. Salamat Pio kasi maray na hapon sa imong mga parantabay. Thank you so much mga tugang si Governor Boboy Kua kana katanduan sa tuyang nakaulay ngunya na pagkahapon yung mga itinauyan initialmente winalat ni Presidente Bongbong Marcos initial 50 million. Yaon na po dyan sa coffers kan provincial government of Albay and siyempre itong so natural na pagpabulos ng donasyon DSWD, DOH, OCD, DPD. Yaraon na po yan tabi. In place na yan tabi. Nakakunyan na yan tabi. Mga taga-Katanduanes po ha. Arantaan DCGB is Katanduanes Chief Tech Ramir is a DCGB country. Kasubago kadakula nag-arapon sa to ngaya salamat hali sa Pandan Karamuran ining sa may parte ka na bato na yan tabi higmoto sa tuya palang Chief Tech Ramir nagdadangog lalo na itong daing pugtas sinda aram ni da itong critical hour baga Chief Tech Ramir kita ka ito magkatandem so nagtaram kunyan ining Pag-asa Ligaspi na warning nga na ngaya piyo pigbaba paan nasa eyewall na ngaya sinda ngunya na mga momentong ini and ang masunod nga kan sumata na kan bagyo dyan sa Higmuto iyo mananggad paghali nga dyan sa Higmuto madrich on sa Karamuran Pandan Bagamanok eri iyo mananggad tabi Chief Tech Ramil ito sa nag-arapon sa tuya nagigiyahan sinda dyan tabi sa kunyan sa Catanduanes so yan po initial 50 million so ipinagawalat ni Presidente Bongbong Marcos Jr. kay Governor Boboy Kua kan Catanduanes. Now, diskresyon na kan provincial government kan Catanduanes sa na papadalagadong kan for relief gabos. Kung sa indong na mamalisyahan, pagpuon kan buboses ni Governor Boboy permi niya pig-emphasize on construction materials. Tama yan Chief Tech Ramir because sangon yan ang bulos kan tabang yaon dyan, iguanan dyan mga tubig, pagkaon, use clothings, hygiene kits, siraunan, tambak yan, makukunyan. But ang foresight ni Guboboy, tama ini, paano su istada ninda Chief Tech Ramir bako? Iguaman nga ning relief, say mauruli. Although resilient, pero kaipuan ng tabang, that's the dire need ngunyan, construction materials. Tabi yan na, pako, agabos, iba pa, and
ta iyon nakaipuan mag-rebuild ano kana sa indang kunyan an sa indang ano ini o kan sa indang mga estada ang provincial government kan Catanduanes ano dai talaga kakayahon sabi baga ni Governor Boboy kan nasa chopper sina ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Dai nga kaya Mr. President talaga kang probinsya na saro iyan na mataawanin na at least pagpuon kan harong digdi sa Catanduanes kaya minahaganing iyada so igo baga ito na ipapadara baga Chief Tech Ramiro no yung OCD ata rinibo na yero. Tapos igwaning utuduman gari na nahulog yata on the way sa may parting luyang na mga yero nagkapir ka ipigpupururot dagon yan. So daitabi maghadit ano ining mga kababayan ta diyan sa Catanduanes. Yan. Uy, Sir Rondon. Na kunyang kita Provincial Government of Catanduanes hindi po alba. Iyo tabi Sir Rondon nalilipat kita paminsan ano. Mea culpa. Andila ta paano budang isip paminsan dahil nagsisynchronize Chief Tech Ramir. Nagkapirang bagay sa napaminsan, minasynchronize ang isip buda sudila. So dahil nang gad binapaltos Sir Rondon, synchronize ng gad yan. Synchronize na gad sudila buda sa isip. Pero pa ibang bagay, paltos paminsan. Ano tabi Sir Rondon? Yan, Provincial Government of Catanduanes. So, dapat palan pinatugtog mo naman sa last resort. Iyon na Sir Rondon baga ka na sa special coverage kita. Pinatugtog ko ito. So last resort. Diyan sa Catanduanes tabi, iyan na ipaabot na ni Presidente kay Presidente Bongbong Marcos Jr. itong so kunyan dire need nindo dyan. Ining mga sa DSW, sige na yan, institutionalized na po yan. Sige yan tabi, sige yan. Dahil magparaharadit. Kaya itong sarong punto duman, so mga kahoy man nagkaturumba, pwede na itong putulon, basta may dokumentasyon lang. Taka nakaaging role, sukag na tad Chief Tech Ramir, natumbahan ngayon ng kasi akong so kunyan, so kahoy, sinirotso, piglagade. Napreso pa. Kinasuan, napreso pa. Okay, pinaabot din ni Governor Boboy kang Catanduanes kay Presidente Marcos. So kakahuruno ni Presidente yung DNR, i-ease ang restrictions, i-ease ang restrictions sa araw ka na bagay takaypuhanan po talaga kang Catanduanes. So yan. And among others, yung mga tubig, sige nang arabot ka andyan, tabi. Naka-kuan na yan, kumbaga, organisar na yan, sige na po yan dyan. Ining in the long run, tama ining approach nini, yung pag-rebuild kang houses, tabi. Okay, so yan, in a nutshell. And so mga donors man tabi niya to, we appeal, sa indong mauyong buot na, sige pa po, magpadara pa kabutabi nin cash donations ta itataomi yan duman sa Provincial Government of Catanduanes tabi na kunyanaan na mga pigitiripon tatakahirak man maray nga ni kita ta may pigistaran sinda duman uto na nagkukurubong-kubong duwa tulong parte kanyero minasururok na duman Chief Tech Ramir nagtarabing ta ralnob-lanob ding tamong tuwalya diyan na nagpupuon tabi kaya iyon ang immediate need ng God ining construction materials yan dahil man dumaning yung damage sa landslide Chief Tech Ramir taandara kang bagyong ini more on paros kaya baga pag nagahapot kita sa Pag-asa pigapot ayan ano ang characteristics kan bagyong ini sabay na makusog ang paros budauran or makusog lang sa uran maluya ang paros or vice versa makusog sa paros maluya ang uran yan kaya nabalda baga tulos in a matter of one day after kan bagyong Super Typhoon Pipito gabos na mayor kalit at Chief Tech Ramir passable sa Catanduanes tada ining na grabing landslide dai nagsarumsum ning maray sa tubig po and pinaka magayon the good of the bad, sabi na nga ni, ang blessing kan Diyos na zero casualty. Imagine Chief Tech Ramir, tabi Jerome, super typhoon pero zero casualty. That's enough blessing. Super typhoon pero
zero casualty. That's enough blessing. And kita, we are blessed by God na makapagtabang tabi sa kunyan sa mga nangangaipong iyan. Okay, sige. Oras Pilipinas, alas 4:34. An oras hatod sa Indokang. Sa sakit ng ulo, mag-Biogesic agad. Ramdam ang alaga. Most doctor prescribe pa. Biogesic. Ingat! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Generica Drugstore. Damang-dama ang ginhawang generika. Para sa ginhawang damang-dama mo, visit your nearest Generica Drugstore. ABB Catering Services. Affordable, elegant, trusted for years. AVP Catering Services. Through the test of times, AVP opened their doors in every life celebration. AVP, through the test of times, we have served you at your own home. AVP, through the test of times, we open to-go meals to bring home to your family. And the rest, we will give you the best. ABB Catering Services. AVP Catering Services is here to serve you from delectable Bicolano and international dishes to a beautiful atmosphere of our function halls. Perfect for all kinds of celebration. For reservation and increase, call AVP At 0926-970-1851 or at 0918-735-4008. Email us at avplegazpi@gmail.com or visit us along Imelda Rosas Avenue, Legazpi City. Follow us on Facebook. Ang lakas mo, may ilalakas pa. Sa Revicon Forte, may muscle-building amino acids tulong para mas lumakas ang katawan with proper diet and exercise. Pag malakas ang katawan, lumalakas din ang loob. May lakas para sa ambisyon mo. Lakas! Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo, at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Smile always! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suites Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Kahit always blooming bango sa Surf Fabcon. New Surf Fabcon Fresh and Bloom. May 3 times ang may Power Shield. Kaya kahit always blooming bango sa Surf Fabcon. Based on lab tests and select fabric versus detergent powder only. Surf! Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha.
Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Thank you kong Joey Salceda, habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, financial tabang medikal. Thank you kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba kong Joey Salceda. Highest rating na proven ang sa tuyang congressman. Albayahit ang atang lahat kong Joey Salceda. Albay ahead ang lahat, oh. Albay ahead ang lahat, oh. Kong Joey Salceda. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Bicol Target Pio Fernandez. Unbelievable. Na sa linya na sa tuyang news team diyan sa luwas, may mga dagdag na informasyones. Kumpadring Al, salamat sa paghalat. Good afternoon, go ahead na. Salamat, Panay. Good afternoon. Ipa-dissolve na kan sanggunian Pandalawigan ang Green Guardians dahil nalulugi na ang probinsya. Matindi. Kan pigasweldo sa inda kaysa sa nakukuha ang income sa quarry. Enot na piga-presentar ni board member Isyam Ismael ang data na kung saan ang record kan provincial treasurer's office nagbagsak talaga ang koleksyon kan quarry. Ngunya na taon nasa first quarter buminaba ini in almost 21%. And sa second quarter, lalong nagbaba ini pa din. Nako. Na nag-abot sa 33% ani binagsak ang koleksyon. Pag-abot kan third quarter, lalo pang buminagsak. Ay, napa no. 44% ang bagsak tabi ba de sa koleksyon kumpara kan enot na taon. Sa kan enot na taon sa sumada kan 2023 nag-income ang probinsya sa quarry nin 87 milyon. Pero ngunya na record sa as of third quarter
uminabot na sa nasa 47 million. Mhm. Kaya magdagdag pa man sungo niya na last quarter, gurano pa man ang pig-asahan na pwedeng makadagdag sa 47 million. Iyo. Sa madaling sabi pa lugi na ang probinsya Sus ko. kan ipigbabayad sa sweldo pa sana kan sobra 500 na mga Green Guardians province-wide. Sa pasweldo pa sa restante na. Restante na ang probinsya. Na paano ito despite sabi nag-istrikto na maray na ang istruktura? Iyan nga ni Anday maintindihan. Inimbitaran ko niyan. So, Penro, ang nag-aparecer si Dave na Goa. At sabi, live si Madam Tess Atos. Keribanan man so assistant Enro officer kan nagdigdi si Madam Candes Baria kan Enro asin ipig presentar pa digdi ni board member Isyam Ismail ang sarong ebidensya Na ang resibo recycled na. iyan ang sinasabi kumpadre ngal. Bata, amano mo dyan, I'll cut you short. Pakihanap kan istorya, naramduman mo ka na kaaging pagbisita ni Presidente Bongbong Marcos dyan sa Adigdi sa Legazpi, so sa ICR baga, last 3 weeks ago, 2 weeks ago. Diyan da sa Kapitolyo, may i-arrestar kunta na por dahil sa mga resibong iyan. Iyo na nga Kaya lang, dahil na-arrestar, tada iman, bako man ako trend-handed. Yes, so Iyan ang aligasyon. Pakikon kan istorya, baka mananggan igwat. baysa na ta kulibaton ta kayan maanap kita ki reliable source kayan basta digdi sa pigpresentar na sana man ehemplo o ebidensya na ang OR pala na iba digdi paulit-ulit na sana big recycled na di naglalaog sa kabankan gobyerno suporta naglalaog ta recycled OR taan prebas nga ni dahil naglalaog ina pig-report mismo ni kinataon isam na pababa ang porsyentay kan koleksyon pababa nako. Kaya sa alawig na deliberasyon ba naglawag na sa diskusyon si board member attorney Melissa Badesa Armedilla bilang abogada sa mga siring kaning argumento nagbilog na nin sarong resolusyon o nagpropose na siya ng resolusyon na i-revoke na o kaya halio na ang requesting, I should say, ang resolution requesting Governor Bibi Glenda Ongbungaw to revoke the Executive Order number 1 kan panahon ni Governor Attorney Grex Lagman. Tayo baga binilog na Executive Order si Governor Lagman ka ito na creating kaniong Green Guardians. Di pa rampahog na ito. Request sa Gobernador. Nag-bat-in man si board member Vince Baltasar. Nag-argumento man siya na ano na kaya mangyayari kung marirevoke yan o marumpag yan na Green Guardians. Ang simbag naman ni Badesa, depende na yan sa gobernador ko niyan kung ano ang gibuhon niyang sistema, pwede ba siya mag-reorganize, depende ta ining resolution requesting man sana sa gobernador na kung pwedeng rumpag na ining Green Guardians, tayo man sana, abonado ang probinsya, mas maray ng pag-una lugod ini depende sa gobernador kung anong sistema ng gibuhon na mabantayan giraray ang quarry operation sa pamitisan kan mayon na dahil malugi ang probinsya sa income. Yan, pwede iyan kumpadre ka na makonsiderar ni Governor Glenda tunawon ang structure ng yan, salidahan ka mo sa tao. Depende nga Depende na. Governor Glenda yan. Basta sa resolution approve na tabi yan pa Nako. Kan gabos pati nga ni si Vince Baltasar minuyo naman sa motion o resolution na ni board member Abadesa base ni sa mga data na pigpresentar man ni board member Isyam Ismail. Gabos na presente uyon.
Gabos tabi pa de, o yun, na rumpaguna ang Green Guardians kaysa malugi na sa nang padago sa probinsya sa sweldo sa inda. Di, gabos man na kinatawan, presente. Aros, gabos Yan. tabi pa de. Oo. Aros gabos man. Gabos nga talaga. Kaya daiki kontra. Unanimous. Si Kompala, garian wala pa lang si board member Rolly Rosal. Okay, sige. So yun tabi pa de. Matindi. Sa mga mainit na isyu mo yan, Yes. digdi sa regular na sesyon kasangguni ang panalawigan. Alan Mario, thank you. Bibel tadaan tanong istoryang yan, kumpadring Al, duman sa agas sa Tingog Kanbanwaan. Makahulong taman ang gobernador, ano ang sa iya magiging plano kaan. Sige, saro pang report si kumpadring Jimmy dyan sa 3rd District. Chief Jimmy, kumpadre, thanks for waiting. Good afternoon. Yes, salamat tabi pa di. Maray na hapon sa mga parantabay. May kahagadan si punong barangay Erwin Perez kan barangay Burabod, Libon sa MGB o EMB arin man na aya sa nga kan DNR. Bako sa na drone ang gamiton sa pag-survey. Kana tatada pang bulod sakop kan barangay Burabod kung sa'y nahanda sinda sa barangay na ibahan. Pagtukad ang mga taga-DNR sa itaas para i-ocular inspection an hilira kan mga bulod haling Burabod tarakip kay ni an San Vicente, barangay San Vicente, barangay Niño Isos, asin portion kan barangay Magalyang. Presente ka sa bago sa regular na sesyon an mga punong barangay digdi tabi pa di. Ngani na madeterminaran an sitwasyon kana sa indang mga kabubuldan, basin pigi-restaurant kan mga residentes na nasa ibaba. Ngunyan, digdi na sinabi ni Kapitan Perez na after kan bagyo, na pasyerman da sa mga taga-DNR, pinalayugan sa nakidrone. Dahil managturukan na mumustra da. May kurit na puti sa taas. Sigun kay Kapitan Erwin Perez, kan taon 2008, sa mga taga-DNR, kaiba so sinda sa mga opisyal, mga taga-barangay, tinurukad talaga itong Burabod Mountain. Iyo. Kung saan duman, establisher talaga na may batak sa itaas kan bulod, tayo nung kanganda aki butong, tabi pa de, swak sa butong sa batak. Tinukod ning butong, swak sa butong. Oo. Kaya aram kan mga tao na talagang may posibilidad na mag-bringkaan bulod na nangyari mananggad after several years. Sa latest na pagbisita kan mga taga-DNR, according kay Kapitan, nagpa-sherman sa Burabod, alagadan base kan sa indang data sa pag-uli, drone. Iba man dahil ni kaysa sa aktual. Yes. Pagkakan taon 2008, dahil pa man kaya uso sa drone. Iyo. Sa aktual talaga, madideterminaran kung na rin na party pa kan bulod sa Burabod, asin San Vicente, na pinagsabi na may potential man na magkaiguanin landslide. Iyo. Siniguan na dahil man dumanin minor na indikasyon na may batak. Magbatak na naman. Kung kaya dapat may sihan ini kan MGB, EMB, na request ni Kapitan Perez kung saan kasubago, presente ni sa regular na sesyon, ang katuyuan kan konseyo, maaraman kung kinakaipuan ideklarar na kansanggunang bayan through ordinance o resolution na no build zone. Yes. Ang bilog na barangay o portion sa nakan barangay. Ang bagay na ini, dahil man masabi kan Kapitan sa pagsabing ang dapat magdeterminar kayo ni sa mga ahensya kan gobyerno concern. Nagluwas na handa ang mga barangay officials na ibahan bako man drone ang gamiton. Tanda mo mustra nga ni dado man sa taas. Nagari may kurit na puti. Ano ito? Yan. Batak na naman o kung ano. At least ma-determinaran kung maararom ano itong kurit na ito na namustra sa drone. Tibaad kun batak na ito, suurat na ito sa erarom. Yan. Suputi na nahiling. Padangugunta si Kapitan Erwin Perez sa Sangguniang Bayan. Tapos ang gusto lang po namin dapat po yun, actual talagang mabisita, kagaya nung ginawa namin noong 2008, na binisita po yun namin kasama yung MDB.
pupunta lang po sila dyan, yung MDB magpapalipad ng drone. Pero kung i-actual yan, puntahan talaga, ano yan, status ng bundok. Pero yung drone lang, nakikita doon sa drone, parang guhit lang ng buwan yung flag. Pero kung actual, makikita mo, kagaya ng una. Yan ang gusto. So, inot daan na sistema. Oo. Mas maray mananggad talaga na actual kaysa sa drone. Okay. Oo. Yan tabi pa de. Ansa to yung mga dagdag na informasyon, resulta kan pagtugay-gay niya to kan mga hororon kaso bago sa Sangguniang Bayan regular session sa Libon Albay. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Sa aga babeltadahan ta iyan, duman ma sa tingog kan manuaan. Saro pang report si Pading Jomar. Pading Jomar, what's happening man dyan? Good afternoon. Salamat, Pading Pio. Good afternoon sa mga parantabay. Padagos pang pinagahalat kan malilipot PNP ang resulta kan otopsiya kan scene of the crime operatives. Yan. Duman baga, Pading Pio, sa babae na nakuangkadan sa barangay San Isidro Iraya kan Nobyembre 2. Opo. Duman sa Sarong Payag-Payag. Ini ang kinumpirmar niya sa DCGB niyo si Police Captain Alex Alcantara, Chief of Police kan Malilipot. So, sa pagsasabi na big padara pa palangkan soko sa Metro Manila, itong mga sample tissue na pinagkuaduman sa babae para ipa-examine. Iyo. Susog kay Alcantara na physicalmente desindang nahiling na foul play. Yes. Duman sa bangkay, halimbawa ngayon kung sinaksakan o binadulan, pero mas maray na nakakasiguro, maraman ang resulta duman sa mga samples na napigparada duman sa Metro Manila. Magigirom duman na kan Nobyembre 2, nakikig na sanaan na barangay San Isidro Iraya kan Malilipot, kan matuparan ka nagkapirang mga kaakian ang bangkay kay ni Rachel Bombuhay. Oo. 34 anyos, residente kan Barangay Comun kan Tabaco City sa sarong abandonadong payag-payag duman sa Purok 3 kang naunambita ng barangay. Ang babae iyoan apatnal daw ng naghali sa sendang residensya, asin apatnal daw ng pinaghahanap kan sa iyang pamilya, sundo na iyo na nga ito nangyari, bangkay na inikan matuparan, kinumpirmar kan living partner ni Bombuhay na si Alex Beren na medyo nagkaigwanin diit na problema sa pag-iisip ang sa iyang agom matapos na magkaigwanin na post-trauma atayon. Matapos na mag-aki ka ni kapat nindang aki, asin permina sa nadaining siging raba, siging lakaw-lakaw. Yun. Pero sabi man kay ining living partner, nga sa ibong kanarap ka ng kamuktakan kan sa iyang ago, mabuoto nini, asin dae man na pinagpiperwisyo. Ang tabaan Malilipot PNP, iyoan nasa paghalatman dahilan sabi nga ni Police Captain Alcantara, kung may foul play ito, mapapagalsinda, i-resolve. Daiman lamang sundungon yan, nakukuaman sinda na pwedeng makapagsabi man lamang na babaeng ito, pumidasiring duman sa lugar, o kung may kairiba o day, karong misteryoso sa inda, kung paano nakantos ito duman na biktima, dahil ang tadigdi sa kahalabaan kan Purok 3 itong kalye, wala man lamang makapagsabi na nahiling ni Del nagpasiring duman ang biktima. Iyo. So yan, Pading Pio, ang mga follow-up, Jomar Bian, DCGP. Salamat kumpadring Jomar. Thank you so much mga kasaydo pagkantabay de maghali, ma-newscast pa kita. Nadagog nindo ang mas pinagayon